wara pa nakaboto, hingagaw kamo run. Indi run paglatang last minute kay kanugon man. Kag sa tulad, mga ka-K5, bahul kita impormasyon halin sa may Barbaza, kay ka-K5 volunteer reporter Juracel Sumugat, standby. Tutok Politika 2025 Live Reports. Ka-K5 Juracel. Yes, K5 Jojen. Rugya kita tulad sa banwa kang Barbaza Central School. Takna alas 4:42 run, sir. Kag pag-abot ko rugya, kaina, gama gid ka, ano, no, kadamo lang uran, pero kaya nagaamat-amat naman tana ka huraw. So, madamol gid ang uran dyan kaina sa may banwa kang Barbaza? Yes, K5 Jojen. Yeah, so ikaw, ka-K5 Juracel, I mean, first time mo magboto kon kapira ka beses run man? Actually, K5 Jojen, first time voter ako, no, kang digto sa Sibalom. So, kamusta ang feeling? Rugyan ang kulba. Pero, syempre, kay part ikaw sa, ano, sa pagboto, nami sa feeling kay man magatugro ikaw kang bag-o nga mihura man, no, sa atun nga probinsya o kon sa atun nga mismo nga bansa. Yes, kamusta ang hulag rugyan kang pagbotohay, ka-K5 Juracel, sa may banwa kang Barbaza? No, kamusta rugyan? Wara man ti mga problema rugyan o kon ano man nga kinagamo nga nagluntad? Sa tulad, K5 Jojen, ang banwa kang Barbaza Central School, padayon gihapon ang pag-maintain nanda kang matawhay kag manami nga pagbotohay. Sa tulad, more than half run man ka mga botante ang rugya kag still waiting gihapon, no, ang atun nga mga electoral board sa atun nga mga botante nga wara gihapon kaagto rugya para nga magboto. Sa akun, K5 Jojen, nga pag-obserbar, may sangka senior citizen tulad ang nagaboto. Hay man, kaina raad, kaina kang kaaga, naglimnan ang ana pamatyag, tungod hay sobra kapaang, no, ang tiyempo kag, ano, ang gadinaguso, ay raka ang mga tawo, amo ra nga nagdesisyon lamang tana nga magbalik kaya nga hapon. Yes, sakto ran, ka-K5 Juracel, no? Ang importante, maman-an bala natun nga kon may ginabatyag kita, hindi run kita maghalin sa atun mga panimalay, hindi natun pagpiliton ang atun kadya kaugalingun. Importante, makapuhay kita, bisan gamay lang bala, bisan pira lang ka oras, kag manumbalik pa gid ang atun